La sèche lentement mouille dans la poêle. Elle invite au coït aquatique. Elle prie Dieu de pouvoir lire à Liège, de pouvoir s'asseoir dans le Saint-Siège, pour prendre enfin place dans l'ascenseur social, en laissant pendre ses tentacules. Dans ses agapes, elle fait vivre des massages qui vernissent la chantilly sur le dos du dauphin blanc. Les sardines souterraines frétillent sur la route du retour. Des contemporains se mangent les reins au restaurant, bord de la voile de la démence et du ciment. La laine fétide alors offre du désherbant. Des hommes nus avancent et d'autres leur disent de se taire, de rester sur place et de laisser le sort agir. Les femmes s'énervent, elles lessivent les proies, elles s'adossent aux carrosses, inventent des processions, crient, griffent et font cuire la sèche au minimum. La sèche, aux lèvres sèches, à la peau de pêche, accroche le hameçon aux commissures de ses lèvres, s'assure du harponnage d'une bonne bouteille de bourbon d'au moins 12 ans d'âge. L'individu périssable a la certitude des pierres vivantes, destinées à remplir le vide de sa génération, à produire de la chair humaine, comme seule raison de vivre, la solitude insaisissable.